الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. الحمد لله الذي حرم الظلم على نفسه وجعله بيننا محرما فقال: ولا تظالموا. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادة أعدها ليوم التلاق، من قالها مخلصا فيها من قلبه دخل الجنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة ففي النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وتصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. عباد الله، اعلموا أن الله قد حرم الظلم على نفسه مع قوته وجبروته وهيمنته، وأنه لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. مع ذلك أنه حرم على نفسه الظلم وجعل الظلم بيننا محرما، فمنعنا التظالم، فمنع القوي منا أن يظلم الضعيف، فمنع الحاكم أن يظلم المحكوم، ومنع الغني أن يظلم الفقير. الظلم هو وضع الشيء في غير محله. الظلم ينقسم إلى ثلاثة أقسام: فظلم العبد لنفسه من أن يحرم عليه مما أحل الله له، وظلم العبد لربه، وهو أن يعصيه ولا يطيعه، وظلم العبد للعبد مثله، وهو الظلم المنتشر الذي تشرد وتغرب وشاع بين المجتمعات في هذا العصر، على مستوى الدول وعلى مستوى المنظمات الدولية والعالمية، وعلى مستوى الشركات، وعلى مستوى الجمعيات والتجمعات، وعلى مستوى القبائل، وعلى مستوى الحكومات، وعلى مستوى الوزارات، وعلى مستوى الأفراد في الأسر. فالظلم قد انتشر وطغى، ونال كل منا نصيبه منه، ظالما ومظلوما. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في خطبته الخالدة التي بين فيها الحلال والحرام وقنن فيها القوانين ووضع فيها الدساتير للأمة الإسلامية في حجة الوداع، هذه الخطبة الخالدة التي وسمت بأنها شاملة وجامعة وكاملة ومتكاملة لما يصلح العباد والبلاد في هذه الحياة وفي الحياة الآخرة. قال فيها: إن الله قد حرم الظلم على نفسه. وفي رواية أخرى قال: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. فليبلغ الشاهد منكم الغائب. ألا هل بلغت؟ نعم، قد بلغت يا حبيب الله، قد بلغت يا رسول الله، يا قرة أعيننا، يا قدوتنا، يا ناصحنا، فقد نصحت وبلغت وعلمت وأرشدت، جزاك الله كل خير. نسأل الله أن نكون من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ومن الذين أطاعوك وأطاعوا أوامرك واتبعوك وتركوا نواهيك، ونكون من الفائزين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo nde tagoore ɗoo fow, nde annduɗen e nde en anndaa, wonde ka leydi e wonde ka kammuuli e wonde hakkunde ɗoo, taguɗo nde tagoore, nde tawata wonde ko ka nder ndiyan wuuri, wonde ko ka hoore henndu, wonde ko ƴawoore yowo, wonde ko asoore naata, wonde ko guusotoonde, wonde ko codoore, wonde ko wiiroore. Tagu ɗun ɗoo fow, tagi ɗun ɗoo fow, tagani kadi ko kun bee ko kun hatonjini e ko ɲaametee, e ko yaretee, e ko foofetee. En yetti oo no, oo no haanaa yetteede, oo no haanaa jarneede, oo no haanaa manteede, oo no mari neema ko o yettiree, ko o jarniree. Sabu en wonataa e ɓaawo neema makko on. En yetti mo no haani yettirde non. Kanko woni toowuɗo, kanko woni mawɗo, kanko woni seniiɗo, alaa mo o fotata, alaa mo o nandi. Tooɲe ɗen alaa ka yantata sinaa e hoore tooɲuɓe ɓen. Ko neeɓi woo non, ko neeɓi ko tambantiloonde. Ko neeɓi tooɲe yanaali woo, ɗe yanoytaa ka buruure, wonaa ka maayo, ko e hoore tooɲuɗo on ɗe yantoyta. Inne huunde kaari waɗii kaari. E ko honɗun waɗi ɗun? Inne hee, ko ɲamaande o ɲawlinnoo, on alaa ko waɗaali. Battane moƴƴe ɗen, ko hombo jeyi? Ko hulayɓe Alla ɓen. Timmoode moƴƴere, welayee Alla, yurmeende, ɓuttu, teddungal, ɓuttu ɓernde gila ka aduna haa ka laakara, ko hombo jeyi ɗun? Ko hulayɓe Alla ɓen, ɗoftiiɓe Alla ɓen, waɗuɓe ko Alla yamiri yo waɗe kon, acci ko Alla haɗi kon. Hiɗen juula e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, toro Alla yo Alla juulu e hoore makko. Oo mo o neliri fii yurmegol tagoore nden, fii yo hollu en laawol daɗal, laawol peewal, laawol moƴƴere, laawol aljanna, laawol ɓuttu, laawol nunɗal. Hiɗen seedoo wonde o holluno en, o janngini en, o anndini en, o faamini en kadi. Heddii ko si tawii en nanay, jaɓen, naftoren, nafa en ka aduna, nafa en ka laakara. Maa saloɗen, lorra kan yanta e hoore meɗen. Mo golli ko moƴƴi, wallaahi ko hoore makko o gollani. Mo golli ko boni, wallaahi bone on yantataa sinaa e hoore makko. Pullo Fuuta wi'i, keri kin ko ki pooɗoyi woo, ka ka hakkunde koyɗe jogiiɗo ki on ki addata, woni kaŋŋe woo, woni kuura woo. A sikkay ɗun ko goɗɗo waɗɗaa, kono wallaahi ɲande goo a taway jaka yoo ko an wannoo hoore maa. Hulen Alla no haani hulirde non, ɗaɓɓiten ko welata mo kon waɗen. Eto Etoɗen annden woɗaaji makko ɗin, accen. Ko ɓuri heewude kon e julɓe ɓen hannde, ɓe anndaa ko Alla yiɗi. Ɓe anndaa ko Alla yamiri ɓe. Ko ɗun waɗi buy alaa e waɗde. Buy e maɓɓe anndaa ko Alla toŋi kon, anndaa woɗaaji Alla ɗin, ko ɗun waɗi ko ɗon ɓe duumii. Etoɗen annden ko welata Alla kon waɗen, etoɗen annden woɗaaji Alla ɗin accen. Hulen Alla ka wonɗen woo, ka wonɗen. Si tawii hiɗen ka luumo, hulen Alla ga. Si hiɗen ka juulirde, hulen Alla. Si hiɗen ka ngesa meɗen, hulen Alla. Si hiɗen ka atelier, hulen Alla. Si hiɗen ka lekkol, hulen Alla. Si hiɗen ka duɗal, hulen Alla. Ka wonɗen woo, annden Alla no reeni en, no ayni en, no anndi ko wonɗen e gerde ɗon kon. Wallaahi himo winndude, wallaahi himo kontude, wallaahi o yaltinay ɗun o holla en. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Gooto e men kala ko woni e waɗde ko mbodde ɲande o hellifaa, heɓi wi'eede hannde o weetaali maa o ɲallaali. Ko o golli ɗon kon fow woni ko ko moƴƴi, woni ko ko boni, sinaa hara ko ko boni o wannoo, o tuubi, Alla yaafii mo law. Ɗun ɗon fow no winndaa e doosiyeeji makko ɗin, ɲande darngal ɗun yaltinte, ɗun majjataa, ɗun ɓuuɓataa, ɗun kornataa, ɗun pertataa. Yaltine, inne janngan hoore maa hannde dossier maa on. On tigi janngana hoore mun, haa nde o wi'ata ɓe kalmilan, maa ɓe janfilan, maa ɓe diwii ɗaa, maa ɓe ɓeydii ɗun ɗaa, on tigi tigi janngana hoore muuɗun. Ɓe inna hannde, an tigi a hasbay hoore maa ɗon. Tawi on tigi gayni janngude dossier makko o woo, o annday kitan ka o classe hoore makko. O innay ɗoo ko Alla moƴƴiyaa mo ɗoo. Ɗoo miɗo tanƴinii ko gaɗa to mi yaarata ka wuliri ton. Sabuna ko mi waɗi ɗoo ko mo waɗi sifa ɗun ɗoo, ko ton o foddi e yaade. Maa o inna moodi ɗun ɗoo, si yurmeende Alla wattike ɗoo, ene haray tama no sendi on tigi hay ka aljanna. Hulen Alla toowuɗo o annden, Alla harminii tooɲe. Kanko himo jogii doole, himo jogii mbawdi, himo laamii. Hay gooto laamaaki mo. Hay gooto alaa mo o ranndata service. Hay gooto alaa mo waɗanta compte rendu. Hay gooto alaa lanndotooɗo mo pourquoi waɗanɗaa ɗun. E hoore ɗun ɗon, o wi'i, "Min mi tooɲataa few." Si o tooɲiino, wunnditoɗen honto? Alaa, kono o wi'i, "Min mi harminii tooɲe e hoore am few. Mi tooɲataa goɗɗo. Fii ko min tagi mo, fii miɗo ɓuri mo, fii alaa ka o wullitoo, fii alaa ka o yaha, fii alaa ko bambana mo, fii alaa ko daranoo mo. O wi'i mi tooɲirtaa mo ɗun few. Mi waɗii tooɲe ɗen no harmi e hoore am. Awa hakkunde mon kadi, onon kadi mi harminii on tooɲindirgol few. Ko sarti woo wota on tooɲindir. Ko sarti woo wota on tooɲindir. Si hay min ɓurɗo on, mo lannditetaake on mi tooɲataa, haray onon lannditeteeɓe ɓen si tooɲii, on foddi accugol tooɲugol." Nelaaɗo meɗen sallallaahu alayhi wa sallam maaki e khutba anndaaɗo. On khutba ɗon ko ɗon o waɗi luwaaji ɗin fii no wuurire ka hoore leydi ɗoo, hara ko e hoore jam, e hoore ɓuttu, hara tampere o waɗaaki. Ko ɗon woni constitution julɓe ɓen on, ko ɗon o moƴƴinaa nden ɲande, o timminaa. E on khutba makko ɗon, alaa ko acci ɗon nden ɲande ko haani waɗde tawa si waɗaama nafay. Alaa ko acci ɗon nden ɲande o rentinaali tawa si tawii ɗun waɗaama lorray. O waɗi himo anndi ko waynagol o woni. Himo anndi mo acciri en ko ɗuuɗi. Ɓiɗɗo Aadama no satti noppi. Ɓiɗɗo Aadama no heewi ngaɲaneendi. Ɓiɗɗo Aadama no metti wondude. O maaki ko maaketee kon fow. No jeyaa e ko o maakunoo kon nden ɲande. O wi'i, "Ƴiiƴan mon ɗan onon, hakkunde mon onon julɓe ɓen. Jawle mon ɗen hakkunde mooɗon. Teddungal mon ngal hakkunde mooɗon. Ɗun ɗoo no harmi ka ɗun bonniree, violee nii nala nii. No harmi ƴiiƴan goɗɗo julɗo hibbiree nii. Woni ko barmingol mo, woni ko wargol mo, woni ko ɲo'ugol mo, woni ko ɓisoygol mo, woni ko sokugol mo, woni ko tampingol mo noone woo neeno lette no o lettiraa non haa ƴiiƴan makko ɗan yalti." Nelaaɗo maaki ɗun no harmi. O maaki jawle mon ɗen hakkunde mon no harmi. Noone woo no jawdi ndin ƴettiraa e juuɗe jom mayri, tawi jom mayri newna, weltora. An anndi honto rewi. A wujju, a jattu, ko piltu paltu, ko ƴoyre waɗɗaa, a yeeyu mo ko boni, faaminɗaa ko ko moƴƴi, a ɓiloy mo fii yo ɗum yo hettoyo ka laamu. No gerduɗaa woo haa ittuɗaa jawdi ndin e juuɗe jom mayri, tawa wonaa fija jala woni hakkunde mon, wonaa o newnu. Nelaaɗo maaki, ɗum ɗoo kadi no harmi hakkunde mooɗon. Nelaaɗo maaki, teddungal mon ngal, bonnugol innde goɗɗo, basilla mo e ko kaani, fiyo inna fof inni, e jaka on ko non wa'i, jaa on ko e ɓen wondi. E awa aaden hari annda, aaden beerento e on ɗon hannde kadi. Moltagol yahana ɓeyngu makko, maa ɓiɗɗo makko debbo, maa banndiraawo makko, maa yaayiraawo makko, maa neeniraawo makko, totoko, maa neene makko, maa kala ɓe tawata ɓee ɗoo sago makko, ɓee ɗoo ko hiweteeɓe, ɓee ɗoo ko teddinteeɓe, ɓee ɗoo ko waɗanteeɓe himaa. Ɗum ɗoo ko huunde harmunde. Nelaaɗo maaki, ɗum ɗoo no harmi hakkunde meeɗen. Julɓe Alla, si tawii no hara en fof en harminiino ɗum ɗoo, hara goɗɗo wattaa ɗum goɗɗo, haray no ɗan ngurndan men no weli honno? Emma haray no hiɗen e jam, haray no hiɗen ɓuttini. Wallaahi, kasooji, Alla fowtinayno laamu ngun mahugol kasooji buy, ƴettugol gendarme buy, ƴettugol police buy, haray no organisation ji international ji, droits de l'homme, Nations Unies, CEDEAO, l'OUA, ɗum fof haray no yaafaa no tertaa ton. Ko waɗi mo bee no anndi haqqee mum, ko honto haani hattude, ko ɗon o hattata, himo anndi haqqee goɗɗo goo o memata. Tawi yiɗaa hewtoyaama ka tribunal, hewtoyaama ka police, hewtoyaama ka gendarmerie, hewtoyaama ka Nations Unies, hewtoyaama laaye, hewtoyaama to e to, anndu ko goɗɗo memi haqqee goɗɗo. Tawa o newna, wallaahi. Ko ɗum waɗi moƴƴunooɓe adinooɓe, hari tirbinooji ɗuuɗaa. Ko ɗum waɗi, ɓay Umaru toɗɗike Ali yo wonu ka Cour suprême, Ali yahi jooɗi lebbi tati, hay gooto araali ɗo wulliti. Convocation woo araali. Ali noddi Umar inni, "Hey, a faala bonnude ɗan haaju goy. Ko honɗum waɗanta Cour suprême, waɗana tribunal yimɓe ɓe annduɗaa ko ɓe no anndi haqqee mum on ko haani waɗde kon, e ko haani heɓude kon, hino waɗde ko haani waɗde kon, hino terti, e ko no, hay si heɓii ko haani heɓude kon, awa si heɓaali no muññi." O wi'i ɓee ɗoo tahabbo piiro, yennindiro e barbindiro, tahabbo hakkunde ɓee ɗoo terta. Naam, no wawnoo. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, seede kamɓe hay si on tigi woni lanɗo, fii kala himo jogii laamu, himo jogii police, himo jogii gendarme, himo jogii béret rouge, himo jogii ɗum ɗo e ɗum ɗo, kono o tooñataa. Ñande goo, nebbal addaama, ittaa nokku goo, no wi'ee ko Bahrayn. Nebban ɗan no senndeede, ko e bidonji ɗan woni. Wancine haa lanna fes, ɗun bidon innee biidi, ɗun ɗoo joɗɗinoyee ɗan. Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, président on, paykun mun kan no jooɗi takko ka senndetee ɗon, wi'a ndu wiidi wo, himo yahude kañun kadi o junnitoya ɗon haa, ko bidon ndu wiidi o, sa neeɓi junnitugol goɗɗun sintay seeɗa. O sintina ka junngo makko nebban ɗan, o wuja ka hoore makko. O wuja ka ɓanndu makko, jalbina. On tuma ɗun ɗon si gasii, o fottinan. Yahi haa gayna senndeede. Sayyidina Umar yeƴƴiti ndaari o suka mo inni, "Emba de hoore maa no jalbinee, emba du ɓanndu maa no jalbi. Naane mi accirnoo ɗun. Ko honto ittuɗaa ko ɗun wujaa ko?" O wi'i, "Wallaahi ko e ɗii bidonji wiidiiji. Ko e ɗii ɗoo mi ƴetti ɗun, mi wuji." O wi'i, "E jawdi jamaa on, ka caisse État, jawdi jamaa on, jalbiniraa hoore maa nden e ɓanndu maa ndun. A anndaa ɗun ko jamaa on fof jeyi ɗun ɗoo. Fii kala wiidi." O wi'i, "Hari mi anndaa." O wi'i, "Addanee lan lanseeji." Ɓe addi lanseeji, ɓe ɓiiri haa laaɓi pot. Woni ndalaare, o inni, "Yo." Naam, si tawii no hara senndayɓe ɓen ko nii nun, haray no tooñe alaa, gooto monantanooko goɗɗo. Tawi goɗɗo monanike heeduɗo yeeso muuɗum, ko tawde ko senndaa kon o heɓaali. Geɓal makko ngal o henndaaki ngal. Banu Aadama ko non wayi, no jogii anaaniya. Si muññike hannde heɓaali, muññike janngo heɓaali, faɓɓi janngo faalete henndorde no henndori woo. Allah waɗi tooñe ɗen hakkunde meɗen no harmi. Neɗɗo tooñugol hoore mum, ko ko Allah daginan ma wi'i yaa naftor ɗum ɗoo, wi'a, "Aa, min mi naataa e ɗum." Wano suufiyankooɓe goo wannoo non, ɓe inni menen ko weli aduna ko, menen min tertike ɗum fii yo men heɓu ko weli laakara. Ɓe ɓannanee ñiiri e teewu, hara ɗum no moƴƴinaa haa moƴƴi, maa hino waɗaa ɗum haa no sarsarti, hino uura ɗum fof. Ɓe inna, "Non, non, menen men memataa ɗum. Menen si men heɓi maa ɗum bongo ko ɗum men faalaa." Conci addee, basin, no ɗaati nder, no picca haa yurmi. Ɓe inna, "Menen men ɓortotaako ɗum. Menen ko kasaaje ñaaɗɗe ɗen ko ɗum men faalaa fii ka laakara to." Buutuuji addee hara ko éponge no waɗanaa resooji, so a fiitike tawa cowtuɗo ɗon taw haa waawa ndowru. Ɓe inna ɗum men fajjitaaka ɗum few few. Menen tigi on haray, si men heɓi waaruuji ka men waalo, men haray ko ɗum men faalaa, moƴƴere nde ko laakara to men faalaa. Ɓe ɗo tooñi hoore muuɗum. Allah wi'i naftore, ɓe inni men fajjitaaka. Tooñugol hoore mum non. Tooñe ɗimme ɗen, ko jiyaaɗo on ronkugol rewugol Allah, maa waɗana mo shirku. Ko ɗum si Luqmaana wi'noo ɓiɗɗo mum on, "Yaa bunayya, laa tushrik billaahi, inna shirka la zulmun aziim." O wi'i, "Ɓiɗɗo am, wota shirkan Allah dey, wota wattudu Allah e goɗɗum, ta rewdu Allah e goɗɗum, ta ɗaɓɓir goɗɗum huunde nde tawata ko Allah tun waawi nde jonnude." Tawa ɗo shirku, ɗum ko tooñe mawɗo, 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 mawɗo moolanaaɗo. Tooñe ɓurɗe mawnde ɗen ko ɗum ɗon, ka jiyaaɗo Allah on ƴetti haqqe Allah on naɓi jonni goɗɗum goo. On no boni needi, on no suusi Allah. Allah wi'ani ko ɗum ɗoo ko geɓal an, ko min tun jeyi, ko min waawi waɗde ɗum ɗoo. Goɗɗo jooɗoyoo ɗoo inna menen kadi ɗoo meɗen waawi débrouillaade. Menen nde kaari arno ka amen ɗoo, awa haaju makko on fof feewuno. Annde ndaaru tun, emo jogii hannde étage ko fanɗi o nokkeeli nayi, nokkeeli jowi. Sa ari ɗoo en laaɓondiri, si Allah jaɓi a niisoyta. On tigi yaha ɗon, yondinora ɗon, hooloo ɗon, hoɗɗoo ɗon, itta sadakaaji ko wi'aa yo waɗe ɗon, waɗa woɗaaji ko wi'aa ta waɗe ɗon. Subhaanallahi, oo ɗoo waɗi shirku, o tooñii hoore makko, o tooñii Allah, o ƴetti geɓal Allah, o jonni jiyaaɗo Allah. Heddi ko tooñeeji wonɗi hakkunde men ɗin, en mbaɗin no ɗuuɗi, en mbaɗin no yaaji, en mbaɗin no juuti, en mbaɗin no waɗi nooneeji, nooneeji, hannde no waɗi fasonji, fasonji. Ko ɓurata ta tooñude kon, ko ɓurata tooñude kon e banu Aadama, ko yimɓe tati. Ko lamɓe ɓen, e marɓe ɓen, e karamokooɓe ɓen, annduɓe ɓen. Ɓee ɗoo ɓuri waawde tooñude. Sabu na ko ɓee ɗoo jogii aalaaji waɗooji haa tooñe ɗen waɗa heña heña, woni hara neeɓaali. Lamɓe ɓen, ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, nooneeji ɗiɗi e mofte makko ɗen, si ɓen ɗon moƴƴii, mofte ɗen fof moƴƴay. Si ɓen ɗon bonii, fof kadi bonay. Ɓe wi'i, "Homɓe Nelaaɗo?" O maaki, "Al umara'u wal ulama'u." O maaki lamɓe ɓen e karamokooɓe ɓen. Si tawii lamɓe ɓen e karamokooɓe ɓen moƴƴii, luttuɓe ɓen fof moƴƴay. Karamokooɓe ɓen hollay laawol moƴƴol ngol ka haanaa reweede ɗon. Lamɓe ɓen oblisa yimɓe ɓen bee ɓe rewa ɗon. Si rewaaka ɗon ko loyru. Hay si mo rewataa ɗon ko yo suuɗo. Si tawii bone on, wonataa ta bone watta. Hay few Nelaaɗo boneeji ko waɗayno. Kono si tawii ko yo suuɗe, ko yo molte, honti no huli, no ɗenƴi, no aani, no maafi, nanndaa si tawii ko waɗugol ka tummbere laawol. Sa wowloyoke ma hee ko an, a feeti, ker laamu ngun no haaɗi ɗum, ker ɗum no toŋa. Sa accaa ɗum en déclaré ko kono ko woni ɓeyaaɓe ɓen. Si tawii lamɓe ɓen e karamokooɓe ɓen moƴƴii, luttuɓe ɓen iwtiray ɓaawo. O wi'i, si ɓee ɗoo bonii, Innataake fow bonay, kono moƴƴuɓe ɓen ɓe suuɗoto. Moƴƴuɓe haray no ɓitti haa, no tampi haa, no maapi haa, no huli haa. Joomiraaɓe jawle ɓen, si ɓe faalaama waɗde ko boni, boneeji maɓɓe ɗin welaa huɓindaade. Ɓe jattay tumbere goɗɗo, jam waalo tallo, tawa alaa ko wawɗaa. Ɓe hooluɗaa ɓe fof, ɓe yaha ɓe ƴetta jawle, ɓe jonna ɓe, ɓe inna, "Hay fanko seɗɗo men o, en amin de mi anndaa fii muɗum nani." Wayla hani oo ɗoo, ko kanko woni seedeejo may naa, awa de hara men fof kiti ka tiiɗina min e alaaji kaari en. E tumbere an wonduɗaa no anndi ɓe jattino de. Yo, ɓe jattino de. Honde yaa ton ka tribunal? Awa hara mi faala yo seedo lan. Honde? Faɗɗi janngo. Dara la jogi haaju koya to, mi sikka mi waawa ɗumannaade. Kono hey, ɓe gaynata. Ɗum, ɗum maa fini. Ɗon on, jemma yaaranooma Murhanul Lamino ɗo regilde few. Yaya, an a sakkitoode ɓe innama, hey, anndi ko watta? Terto. Terto, accidu e Allah. Kala ka ɓe nan ana heewi wiide accidu e Allah, anndu woodi kamɓe ko ɓe accida e mum. Amma lamɓe ɓen, ɗum ɗon, wa kafa bi tarikh shahidan. Ko honno wonnoo Fir'awna waɗaali? Tooñe ɓuri ƴettugol ɓiɗɗo goɗɗo, ɓii halal, boobo jibinaaɗo mo heɓaali taw yontere. Woñaa hibba, bonna waɗa hay fus, inna yo walline o hirtire wa gertogal. Banu Adama. Banu Adama no yoori seeɗa, no yoori. Naam. Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Inna Fir'awna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum. Fir'awna ko nii o wawnoo, ko townitii ka hoore leydi, o wi'i kanko woni suprême, ɓuri makko alaa. O fecci yimɓe ɓen, o waɗi ɓe pecce pecce, farriq tasud, senndu waawaa laamaade, hara yaye jam. Senndu yimɓe ɓen inna, onon ɗoo ko enen woni yiɓɓe, ko ɓee ɗoo woni ayɓe ɓen. O waɗi ɓe non, o ɓanni Qibtiyankooɓe ɓen, gorol makko ngol, yimɓe makko ɓen, o wi'i, onon ɗoo ko on yannganteeɓe, onon ɗoo ko on laamotooɓe, onon ɗoo ko on teddinteeɓe. Hino ayɓe men ɓen to, ko ɓee woni kurkaaɗi ɗin, ko ɓee woni gollinteeɓe ɓen, ko ɓee woni bonɓe ɓen, ko ɓee woni, ko ɓee woni. Haa ndureeɓe yeetii mo wurin laamu makko ngun ko e ɓen ɗon kadi, jattoyoo laamu makko ngun ko e ɓen ɗon jeyaa. O inni, "Eyyo, awa, awa ko mi yeetinoo on kon. Ɓee si on sulfanike ɓee, ɓee si on yurminii ɓee, haray ko onon anndi laamu men ngun ɗoo ko juuɗe ɓee ɗoo, ko ɓe ittude laamu ngun." O inni, "Awa jooni, awa kala jibinaaɗo ko yo war mo." Kayfa kaana aqibatuhu? Ko honno wonnoo battane makko? Fa nabadnaahu wa junuudahu fil yammi. Alla wi'i men mooɓi mo kanko e koneeli makko ɗin fof, arme makko on fof. Arme de l'air on, et de terre on, et de mer on, garde présidentielle on, police et gendarme, kala kakiiru ko o marnoo kon fof. Alla mooɓi fof nde wootere, naɓi bugoy ka nder maayo. Inna rabbaka qawiyyun aziz. Jeyɗo ma o, wallahi, o no jogii doole. O no jolni. O no mari ko neeni. Wala ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Ɓe fof ɓe ɓunti nder ton, ɓe ɓe añunoo ɓen, ɓe ɓe wonnoo e raɗaade ɓen, ɓe ɓe wonnoo e tilfude ɓen, kurkaaɗi maɓɓe ɗin, Alla yaltini ɓen ɗon fof, ɓe ƴawoyi hay gooto yoolaaki. Ɓeeɗaa hay gooto luttaani. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalimatun. Inna akhdahu alimun shadid. Ko nii Alla nanngirta ca'e, si ɗe tooñii hoore majje, nanngannde Alla nden no muusi. Idan rentoɗen tooñe, si feƴƴii ɗoo, si feƴƴii e lamɓe, ko ɓuri wawde tooñe, ko annduɓe ɓen, jannguɓe ɓen. Jannguɓe ɓen no waawi waylude fenaande, moƴƴina nde haa nde wonta goonga ka gite yimɓe. Jom fenaande nden jonnitee goonga ka tribunal. Inni awa ko hannde, ka justice, ko hannde min jogii rendez-vous to. Min non miɗo anndi ko min yewti ɗoo ko, ko ɗum annaa ko, min e ɓee e ɓee ɓe yewti min. Wonde ko ɓay ko nii o waɗi, ko nii o ɗuman, miɗo jogii seede ɓe haa sabakaari. Ɗum ɗoo e ɗum ɗoo ko nii waɗi. Hannde, ɗo min yewɗon ɗum. Problème alaa. O hewta ta muraadu no fof waylitinol. Ɓe nane taw, e jogii kaydi huunde kaari. Ndi ɓe anndi kamɓe tigi o mara. Ɗo mi mara ndi no. An hiɗa ara ñaawde ara mara ndin kaydi. Ɗum waɗa ɓe ñonna wo ɗum hatton jinaako. O, a bonni, a bonni asma. O tawa muraadu no yiltondirino. Ɓe moƴƴina ko ɗum ganndo si o feewaali, haray no hulɓini ko foto moolanaaɗo. Fasadun kabirun alimun mutahaddiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. Huma fitnatani fil alamina azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Si tawii ganndo woni ɓoyliiɗo, haray woni albala'u. Ko ɓuri on ɗon wonde albala'u o, ko neɗɗo mo anndaa human binne, anndaa kañum ka ɗowiraa o. Ko ɗum ɓe maaki, ko ɗum ɓe nani, awa ko ɗum ɓe iwri. Idan, annduɓe ɓen no foti e nunɗude, si ɓe halfinaama ñaawoore, ɓe ñaawira wano ɓe janngiri non, ka luwaaji bete, ka luwaaji créé, no janngiraa ton non, no ton buy ko woni goonga. Ɓe ñaawira non, ɓe jonta jon goonga on goonga mum. Hara ɓe soodaali, hara ɓe yeenaaka, hara ɓe ƴettaali cuɗaari aduna ɗoo. Tooñeeji ɗin fow, ton ndaari, fondation majji on, maadi majji on ko sabu intérêt personnel endeteeɗo jooni jooni on. Halfinaaɓe golleeji ka ministère ji, ka direction ji, ka bureau ji, ka jannde, ka santé, ka cellal, gooto kala yo waɗu ko haani waɗde kon. Si a waɗaali ko haanɗaa waɗde kon, haray a tooñi. Hiɗa henndaade njoddi par mois. Ko fewndo leerde faalɗaa o yaaka. Yaltaa leere ka faalaɗaa. Si haaju maaɗa personnel yani, ka heɓirtaa ɗon goɗɗum jooni 200 000, 300 000, haaju on feere. No daraɗaa, woɓɓe no dariɗaa, ɓe laamu ngun alfin maa fii yaa ñawndu ɓen, fii yaa gollan ɓen, inna ɓe no aroye janngo. Venez de me voir demain. Il faut demain. Miɗo précise, miɗo waɗi ɗum ɗo, mi waɗi ɗum. Acca ɓen ɗon yaha e haaju humma, yahon ton e konko, goɗɗo jena ɗum hino ɗo, ɓuraani ɗo, a hino ɗo. A donc ɗum réglage ɗum no men. Habba ama adda tampon, habba ama adda kaydi ɗi. On no rewa ka fenêtre, haaju makko gasa ɗon e ɗon. Ɓee to miskinɓe no dari e naange, no habbi, wonde woɓɓe jalli ɓura leerɗi, leer tati, leer nayi. Ɓen ɗon, tawa haaju mum ɗum gasaali. A tooñii. Alla hiɗa tooñi. Wallaahi, ɓen tooñe ɓen ɗon, ɓay ko pellet ɓe huɗete. Ko ɗum ɓuri mette ko min ndaari ko huɗaaɗo waɗi. Ndaari huɗaaɗo no darni en ɗo haa ronki. Ko kadi ko yaw aroyen janngo. Min e ko mi waɗi ɗo ko haa cimenterie. Wallaahi hay transport hannde, ko Alla anndi no mi heɓi. Tawa kadi ko bee o yoɓe transport o arta kadi haa o hewta ɗo. Ɗum kadi o alaa garantie wonde so o hewti haaju makko feewat. Ɗum kadi wonde o ara o tawa, minen meɗen jogii réunion, miɗen jogii yaade ɗo, wonmo jogii mission, himo waɗi ɗum ɗo, himo waɗiri ɗum ɗa. Wallaahi, tawi Alla waɗi alhaali men on nii, ɗum ardaali tun nii. Ka hulooɓe haqqeeji banu Aadama ɓen seeɗa, hay sinaa 100%, ka tawata hii, si a halfinaama huunde, a wakkiloto wonataa 100%, kono bete telen 70%, 80%, a waɗay no haani waɗirde non, hara kadi mo waɗanɗaa on no welti, no woodi nokkeeli goo, wallaahi, a yahay e biro, o waɗane ko o watta kon, ko haani waɗde kon, o weltano ma kadi, o toroo yo a yaafo mo kadi si tawii woodii ko tardi, maa woodii ko heɓuɗaa ka ɓernde maa. No woodi. Haa naa yo ɓe laa ilaaha illallahu dey. Ɓen doo, Alla accitiraaɓe ni, haajuuji maɓɓe ɗin ɓe feewude goy. Ko ɗum waɗi Ibnu Taymiya no maaki, État, laamu, si ngu nunɗi, Alla moƴƴinay alhaali ɓe, ko ɓe laamaaɓe ɓen, hay si tawii laamu ngun naa julɓe, hay si laamaaɓe ɓen naa julɓe. Si tawii tun nunɗal no waɗde, tawi tooñe ɗuuɗa, wonataa kan tooñe alaa few. Kono tawi tooñe ɗen ɗuuɗa, ɓen ɗon Alla moƴƴinay alhaali maɓɓe. Si tawii laamu e laamaaɓe wonii tooñooɓe, tooñe ɗen saakitike hakkunde maɓɓe, ɓen ɗon ɓe wonay sonjiiɓe ka aduna ɗoo haa ɓe ƴakka mboddi. Hay si non ko ɓe julɓe, yawmal qiyaama non mo ɓe Alla yoɓa ɗon ko gollannoo ton kon. Kono ko raayde ka Alla ɗoo, ko nii alhaali on wayi ɗoo. En torki Alla yo Allaahu dandu en tooñude, yo Alla dandu en tooñeede, yo Alla dandu en majjude, yo Alla dandu en majjinde. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثارهم واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. واتركوا الظلم لأهله واصبروا ولا تظالموا فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode. Yonii en ko yetten. En tori mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli fii yurmegol en. Jiyaaɓe Allah, hulen Allah toowuɗo o ka gunndoo e ka feeñal. Hulen mo ka golleeji men e ka galleeji meɗen. Hulen mo ka nder ɓerɗe meɗen. Hulen mo, ɗaɓɓiten ko welata mo kon waɗen. Ɗaɓɓiten ko welata Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wuuren e hoore ɗum, etoɗen kadi ɓeynguure men nden wuura e hoore ɗum ɗoo. Jiyaaɓe Allah, annden ɗee tooñe ɗen, ɗee ko jibinta ko ko boni. إن الظلم يورث البلاء ويورث الكوارث ويورث المحن. Annden tooñe ɗen, ko ɗe jibinta kon, ko yaltoyta ɓaawo majje ko albalaa'uuji, ko tanaaji. No heewi galleeji bonɗi fes, yirbi, wonti jaabeeji, ɓaawo hari ɗi wurnaama ngurndan labaaɗi. Jiɓee ko honɗum waɗi? Kaari ka maynoo, hay huunde ɓiɓɓe ɓen fof woniri nii. Ɓiɓɓe mum alaa, alaa yuloowo, alaa uddoowo ko yulaa. Alaa kelluɗo ɗon, hannde hay gooto alaa ɗon. Honɗum waɗi ɗum? Ko tooñe ɗen, galle ɗen ko mahanoo ko e hoore tooñe. Albala'uuji no yana e goɗɗo, aksidanji, nawnaaje, tampereeji, mayreede, heɓugol ɓiɓɓe ɓe sella, goofuɗuɓe, ɗokkuɗuɓe, e waɗono ɗum, hara sabu on ko tooñe. Naam, Alla no jarribora ɗum ɗon jiyaaɗo makko, hara o tooñaa fes. Kono goɗɗum goo ko résultat tooñe ko on tigi tooñunoo yimɓe ɓen. Ɓe haami, ɓe sunii, ɓe tampi, ɓe huɗi, ɓe aani. Nden annde ɗon Alla yiltana mo nden annde ɗon ñannde goo, kanko kadi e hoore makko maa e hoore ɓeynguure makko. Ko ɗum waɗi rentoɗen tooñe. Annden tooñe wowlete ɗum non, mo ɓe bugoo e hoore oya. Laamin ɓen wi'a, ko lamɓe ɓen woni tooñooɓe ɓen. Ɓe feewa, ɓe moƴƴa, ɓe nunɗa, ɓe tenndata no haaniri non, ɓe jonnata postuuji ɗin haanuɓe ɓen. Ɓe ñaama tun, hiɓe gera tun, hiɓe gerta. Ɗum no nder ton. Kono an kadi ndaari hakkunde maa e ɓeynguure maa nden tawa. Ndaari hakkunde maa e ɓeynguure maa nden, est-ce que alaa ton ɓe wonɗaa e tooñude? Ya jogii rewɓe ɗiɗo, est-ce que ɓee ɗoo fow haqqeeji maɓɓe ɗin ya fonni ter hakkunde maɓɓe? Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi no fota ter hakkunde mum. Ndaari ɗoo, ndaari ɓe wonɗaa e gollude ɓen, si tawii hay gooto alaa e tooñude. Ndaari enɗan maaɗa, siɓɓe maa ɓen, kawtal maa ngal, si hay gooto alaa e tooñude. وظلم ذوي القربى أشد مرارة على المرء من وقع الحسام المهند. No jeyaa e tooñe muusuɗe, sattuɗe, mettuɗe muññaade, tooñe ko siɗɗo maaɗa, enɗan maaɗa, hiɓɓuɗo e maa, mo tanƴinornoɗaa nafa, tanƴinornoɗaa e hara lorra iwrantaa ma telen mum, oo ɗoo, o yanugol e maa, o tooñe, o lorre, dir haw. O wi'i ɗum ɗoo, ɗen tooñe ɗon no muusi, no ɓuri si tawii ko kaafa moƴƴinaaka ende soppiraɗaa hakke, ko tawata ɗen non tooñe no muusi. Ko waɗi, ko gerto yedde ma, an kadi accu o, o ko neene gooto ma, a sokkoyay o, sana ɓe wa sokkoyii mo, haray ko an a bonni innde ma, yimɓe fof huɗuto ma. Sa muññi ka, a muññitike, si a wi'a ittay mone, fof ko yanoya e hoore maaɗa en. Moodi ko on siɓɓe, an kadi a bonnu enɗan. Ihi, oɗa kam feeɗo ko watta ɗum ɗon ko tooñete ko. Ko on hayno ndaaraɗan enɗan ɗon. Ko ɗum waɗi ɓe inni, Arabu ɓe wi'i, ko tooñe, joomiraaɓe enɗan, ɗum no muusi e hoore neɗɗo, no ɓuri so ƴettaama kaafa o soppaama. Idan, goɗɗo kala yo hasbo hoore muɗum, ndaaru, tooñe ɗen, ko ɗe bonɗe, laaɗo maaki ko ɗe niwre yawmal qiyaama. الظلم ظلمات يوم القيامة. Ko ɗe niwre yawmal qiyaama. Ndaar non ko honto wonɗaa e tooñirde. Ka ngeygu maa, a alaa e tooñude, a alaa e ɗuytugol peesirɗe ɗen maa etirɗe ɗen, a alaa e jillindirde ko boni e ko moƴƴi, inna fow no moƴƴi, a alaa e piratugol inna ɗum ɗoo ko original nii. An kadi ka atelier maaɗa, A haldi e goɗɗo yo ya suudan mo si ko bawɗe maa, ya moƴƴinan mo si ko kala ko moƴƴinte. A alaa e ɗuytugol qualité on e quantité on. Moƴƴinira ɗum fii no sertiron. An ko a ouvrier, ko a maçonjo maa, ko a menuisierjo maa, ko a ferrailleurjo maa, ko a ɗuma. Golle ko halduɗaa e patron kon, est-ce que hiɗa waɗude ɗum no haldirɗon non? Kaa ko a en waɗɗum ɗo mi hettono, si mi ƴetti ɗo ni, si mi ari ɗo ɓe inna, ɓe yiyataa ɗo ella. Ɗum kadi ko tooñe. Tooñeeji ɗin no ɗuuɗi. Mo bee ka woni ɗon, telen ka wontirɗaa ɗon, ko a jannginoowo ka lekkol, est-ce que a aray e l'heure, hoota e l'heure? Est-ce que a jannginay matière ji ɗi haanɗaa jannginde ɗin? Est-ce que hiɗa ne'ude lekkol ɗi ɓe needi haanundi, ɗi lekkol on faalaa? Kaa ko ittagol ɓe mone, kaa ko waɗugol e honno wi'etee, ittugol ɓe mone e toɓo, waɗa no waɗiri wo, fii tun yo wonu ari, hewta jooɗo, wona e soƴƴagol, inna goɗɗo goyo, e lekkoljo goyo winndu. Ko non wonɗaa e waɗde. Ka duɗal maa ka halfinaɗaa ɗon, ɓiɓɓe, yimɓe ƴettii ɓiɓɓe muuɗum naɓi halfiniima. No watti ɗon mbuuɗi e dépense e tampereeji no muññi yanki ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Est-ce que hiɗa ne'ude ɓe no haaniri non? An e mawɓe maɓɓe ɓen ko halduɗon kon ko ɗum wonɗaa e waɗde. Si a waɗaa ɗum haray a tooñi. Gooto kala ka woni e waɗde ɗon, si tawii waɗaali no haani waɗirde non, haray ko o tooñuɗo. Wota o bugo e ɓee too tun, kanko kadi himo nder ton. Mo bee yo hasbo hoore mum. Gooto e men kala yo ndaaro dossier mum on, golle ko woni e gollude kon, est-ce que hiɗe waɗaade no ɗe haani waɗirde non? Nelaaɗo no maaki, "إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه." Nelaaɗo maaki, no wela Alla. Alla no yiɗi si goɗɗo e men gollii golle, o golla ɗe haa ɗe laɓee, haa ɗe moƴƴa, hara ko non tigi. Hombo woni e waɗde ɗum e nder golleeji men ɗin en fow? Si tawii alaa ka e waɗireede non, haray ko tooñe wonde. Alla yiɗaa tooñoowo few. Alla wi'i, "يوم يعض الظالم على يديه." Ñande tooñoowo on ŋatoyta juuɗe mun ɗen ɗiɗi no. Ko ɗon Alla wi'i nokku o, "وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون." Feeñana yimɓe ɓen yawmal qiyaama ko ɓe sikkaano. Ɓe sikkuno ɗum ɗoo, mooyo maa yannaama, waynondiraama, a innaama ɗoo jooni haray gasi, alhamdulillahi rabbil alamin, ko nii men faaliranoo. Tawi goɗɗum goo no nder ton, wonde ɗum feeñoyo ɓaawo duuɓi. Ine hee, laara ɗum ɗoo waɗanooki, ko nii waɗiranoo, ko nii waɗiranoo. On tigi sikka ɗum laayike. Alla no yaltina ɗum yawmal qiyaama. "وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون." Feeñana ɓe ka Alla ko ɓe sikkaano. En torike Alla yo feeñano en ka Alla ko tanƴinen hara ko ɗum ɓuri moƴƴude. Yo Allaahu dandu en feeñoygol ton tawa ko ko boni, tawa heɓɓittaako hannde kadi. En torike Alla yo Alla moƴƴo e meɗen. Yo Alla dandu en tooñude e tooñeede. En torike Alla yo Alla dandu en tooñude e tooñeede. Yo Alla dandu en majjude e majjineede. Yo Allaahu dandu en majjude e majjineede. Yo Allaahu dandu en tooñude e tooñeede. En torike Alla yo Alla waɗ en yimɓe moƴƴuɓe. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت، ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ول على المسلمين خيارهم. اللهم ول على المسلمين خيارهم. اللهم ول على المسلمين خيارهم. اللهم قهم شر شرارهم. اللهم قهم شر شرارهم. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا وخطايانا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أعنا، اللهم أعنا، اللهم أعنا على من ظلمنا. اللهم انصرنا على من ناوأنا. اللهم انصرنا على من ناوأنا. اللهم لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم ارفع عنا الظلم والوباء والبلاء والزلازل والمحن وسوء العاقبة.